Tere päevast, kallid vaatajad, kallid kuulajad. Oleme siis täna kogunenud siia oma selle suve esimesele webinarile. Ja et meil kõik see, mis suve vaheaega meelest ära läinud, siis me julgemaks olemiseks oleme siin täna kahekesi. Terje on meil tootmise konsultant, kes siis võtab selle põhiraskuse täna enda peale, näitab lahendust ja mina Leho. Mina siis katsun Terje teidika assisteerida ja küsimusi juurde küsida. Aga teemaks on meil täna skännerlahendused. Tundub, et teema on huvitav ja tundub, et meie puhkuste aeg on läbi saanud, vaadates palju meil neid registreerijaid ja osalejaid täna on, et pakub huvi. Ja räägime siis sellest, kuidas täna Business Centralis ühe võimalusena natuke efektiivistada laoprotsessi. Et kuidas kaubad liikuma saada, kuidas kaubad tootmisse saada nii edasi. Me panime siia pealkirja, panime ka sellise intrigeeriva mõiste nagu lihtne skännerlahendus, neid võib olla ka keerulisi. Terje, võib-olla sa ütled, miks sa arvad, et meil täna on lihtne skännerlahendus? No jah, just nimelt sellepärast, et seda võib väga keeruliseks ajada. Et mina valisin nüüd sellise variandi, kus kohas ta pigem võiks olla lihtsam. Ehk siis meil on vähem funksionaalsus, mida me teeme siis skänneris ja mulle tundub tegelikult, kui sa tead, mida sa teed, kui sa tead, mida sul vaja on, siis ta on ka üsna lihtne tegelikult üles seadistada. No okei, okay, sa näitad täna, siis vaatame, kui, ja, kui ja. Lihtne või mitte lihtne see on. Just. Okei, okay. Liigume edasi. Veel paar slaidi enne, kui me sukeldume lahendusse endasse. BCS iterast veidike paar sõna. Et enamasti vaadates tänast osalet nimekirja, siis suur osa on meiega rohkemal või vähemal määral kokku puutunud ja teab, kes me oleme. Ma siin pikemalt ei hakka peatuma need samad märksõnad, mis meil slaidide peal on toodud, saate ka kodulehelt üle vaadata. Aga point on selles siis, et tegeleme majandustarkvaraga ja majandustarkvarasid ümbritsevate lahendustega, milleks on siis HRM ehk palgapersonali pool, milleks võib olla CRM ehk klientidega teenindamise pool, plus siis tegelikult kõiki need eelnevaid lahendusi hõlmav ärianalüüsi pool. Aga täna me siis keskendume ühele konkreetsele kitsele lõigule kogu ERP-ist, milleks on siis laopool ja seal laopoole veel sees kitsamalt sellele, milleks on siis skännerlahendus. Ehk kui ERP-i vaadata üldiselt, siis Business Centralis on tegelikult kogu ettevõtte äriprotsess on lahendatud. Meil on olemas finantsid, meil on olemas ostud, müügid, laod, tootmised ja nii edasi. Nüüd üks osa sellest laopoole poolt on siis see skänneri pool, mis siis imiteerib või tegelikult lubab neid lahendusi tegevusi, mis meil laos on, lahendada paperivabalt, lahendada digitaalselt ja see pool on see, mida me täna näitame. Nüüd veidikene veel enne, kui me läheme edasi lahenduse juurde, veel sellest, et Business Centralis need samad protsessid, mis ma ütlesin enne, on kaetud standardlahendusega. Laoskänneri lahendus on sinna peale tehtud eri lahendus, mis võimaldab siis teha erinevaid tegevusi laos. Ehk kui võib-olla meie inimesed mingi hetk ütlevad teile sellise mõiste nagu Inside Works või skänneri eri lahendus, siis on teada, et ta ei olnud tulegi või kaasa Business Centrali standardpaketiga, aga on tehtud sinna peale sellise eri lahendus. Nii nagu te võtate telefoni, näiteks tahate taksot sõita, siis tõmbate sinna ka endale sellise takso eri lahenduse. Nii on tegelikult tänas lahenduse ka, mida me näitame. Aga okei. Okay. Rähme räägime veidike siis sellest skännerlahendusest ja kuidas ta siia protsessi, ettevõtte protsessi sobitub, et mis hetkedel võiks ta kasutusele võtta? Jaa, et siin on nüüd selline joonis mul välja toodud või noh, ütleme siis protsessi, mida me tavaliselt juhime majandustarkvaras. Et noh, ütleme üldjoontest hakkab peale hinnapakkumisest toimub siis müügitellimusest siis omakorda tootmine, kui sul on tootmine olemas, eks ole, samal ajal juba toimub paralleelsed ostutellimused, et kõik nad on oma vahel siis seotud ja me saame tegelikult mobiilselt juba täna päris palju neid protsessi etappe ära teha, et me saame tegelikult müügitellimusi teha mobiilis, ostutellimusi teha mobiilis,
tootmist on võimalik raporteerida mobiilsetes vahendites, olgu siis selleks tahvel või siis mobiiltelefon või mingi skänner. Ja noh, loomulikult siis kaubad sisse ja välja, kõik siis skänneris. Ja tegelikult mina täna räägiksin jälle väga väikest osa sellest kõigest, kõikidest nendest võimalustest. Ehk siis ma räägin kauba vastuvõtust ja väljastusest ja siis ka tootmisesse materjalide saatmisest. Aga ma küsin vahele, et kui sa ütlesid, et kõik asjad on võimalik tegelikult see mobiilis või mobiilses seadmes ära teha, siis kuidas meil see praktika on? Et kas on nagu mõõdekas minna selle Big Bang meetodiga, et ma viingi ühe hetkel kõik asjad sinna mobiili või käsiskännerisse või on pigem läheneda step by step asjale? No tegelikult oleks ikkagi parem step by step, aga see sõltub väga meeskonnast. Ehk siis kui meeskonnal ressurss, see tohutu tahe, on need võimalused olemas, siis muidugi kõik korraga protsessid ümber teha, minna oma asja peale on võibolla isegi kohati lihtsam. Aga samas tavaliselt need protsessid on ikkagi piisavalt keerulised, nii et mina ikkagi soovitakse minna step by step, et võibolla alustadagi sellest, et võtta need kaubad vastu ja välja saate läbi skänneri, siis järgmise sammuna võibolla siis hakata siis komplekteerima sinna tootmisesse, juhul kui tal on tootmine. Noh, müügimeest poodi tellimusi tegema, ma arvan, saata on kõik, noh, ma arvan, et see ei ole väga keeruline, et see on üks lihtsamaid. Aga juba teistel asjadel on, ütleme siis, kaupade liigutamisel on natukene rohkem tegevusi vaja teha. Et võibolla väga tugev meeskond saaks isegi esenesest kõik korraga ära tehtud, aga et seal on oma risk, et eks seda peab hindama. Mis see skänner lahendus on käima panek, et kui ma tahan kaupakta vastu võtma, siis ma pean, pigem peab mul olema seal business centeril poole peal kõik nagu korda tehtud, vajalikult seadistus tehtud ja siis nagu muu läheb ludinal või lihtsalt nagu. No põhimõtteliselt võiks nii öelda küll, et paneme, kui andmed on korras, siis seda lihtsam on. Et kui muidugi andmed korras ei ole, siis on vaja kõigepealt tegeleda üldse andmete korda saamisega. No business central üldjoontes tegelikult nõuab, et andmed oleksid korras. Et ta väga ei talu seda, et sul ei ole andmed korras, aga võibolla kõik andmed sul alguses ei ole, mis on vajalikud siis selliseks laohalduseks, et need on uued andmed, mis on vaja siis sisestada või et see osa küll. Samas, ja ma pärast poole natuke täpsemalt räägin ka, on vaja ikkagi mingil määral eeltööd teha ka muudes alades, et ei ole ainult business central see, mis vajab siis seda tähelepanu. Okay. Ma siis rohkem ei küsisa juhad varsti selle slaidini. Juhad varsti selle slaidini, jah. Nii. Ja, et tegelikult business central on väga mõnus tööriist selle koha pealt, et tal on juba täna olemas erinevad mobiilsed vaated. Ehk siis saad kas või tavalisse oma telefoni, iPhone'i, Android telefoni, saad juba tõmmata alla business centrali appi ja sa saad seda business centralis päris palju asju juba sellest appist teha. No, samamoodi on tahvel arvutiga. Aga tegelikult enne, kui sa üldse võtad mobiilse vahendi kasutusele, peaks läbi mõtlema oma tööprotsessi. Et millises see protsessi osasse sul seda mobiilset vahendit üldse vaja on. Et kas see on siis nüüd tõesti sinna tootmistöölisele, sinna siis tootmisalasse või siis see on sinu müügimees, kes siis käib mööda linna ringi. Et see on ka oluline, et kes on see kasutaja, eks ole. Et mille jaoks ta seda kasutab. Samuti, mis see informatsioon, minimaalne informatsioon on, mis selle ekraani peab olema kuvatud. Et mida vähem seda infot on, seda parem, seda vähem on seda sodimis, võibolla segab seda töö tegemist. Kindlasti oleks vaja mõelda siis üle kõik need tehnilised võimalused või siis tehnika, eks ole. Et kas see vajab mingit külmakindlust, sest ta läheb kuskil jahelattu või kas ta peab olema purunemiskindlust, sest seda on võibolla kiputakse rohkem maha kukutama. Et kõik sellised asjad tuleks läbi mõelda ja see ongi, võibki olla, et sul ühele meeskonnale on ühtemoodi vahendid teisele meeskonnale teised. Ja kindlasti tasuks siis üle vaadata oma tehniline pool ka, et kas sul on igal pool laos üldsegi wifi ala või on see GPS ala või kas see peab üldse seal olema. Et võibolla sul ei peagi olema seda levi ala, sellepärast, et sinu protsessid võimaldavad seda, et see lao töötaja läheb selle skänneriga sinna dokki, ta paneb selle dokki selle skänneri alles siis need andmed liiguvad näiteks on ju business centralisse. No ei enda klientide peal, kus tänamus on ikkagi online. Ja, noh, tegelikult inimesed tahavad ikkagi online'is. Sellepärast sa tahad kohe teada, mis sul toimub, mis sul liigub, et aga noh, see ongi see asja, mis sa pead läbi mõtlema ja siis kui sinult tänane see ruum ei võimalda seda, siis sa pead ka mõtlema selle peale, et kuidas seda
ruumi siis saada selliseks. Aga siia võib-olla lisan juurde, et sul oli siin erinevaid tehnilisi eeldusi pandud, millel tuleb mõelda enne kasutusele võttu. Siis see, mis sa ka ennem nagu mainisid, et kui ma küsisin, kas Big Bang või Step by Step, siis see tegelikult see meeskonna osa vist on hästi oluline, et sa pead sõnumineerima neile, et meil tuleb nüüd muudatus, et laos, kui sa seni said sinna paperi peale kirjutada, mida igan, noh, mitte päris niimoodi, aga loomingulist oli rohkem, siis nüüd pannakse sulle raamid ikkagi ümber, sul on tehnilised seadmed kasutusel ja nii edasi, see vajab nagu harjumust, et seda sa ei saa öelda päevin kasutusele võtta. Noh, meil endal on üks hea case näidises, kus me tegime seda paperivaba lao juurutust ja siis veidikene suuke kommunikatsioon ei olnud kõige parem ja kui üks päev siis lahendus pidi laivi minema, siis oli tegelikult lao inimestel oli vastuseis, et mis te nüüd tulete mingit moodsate viinatega meil siin meie tööd ümber tegema ja noh, oli päris kriitiline oli, et see kommunikatsioon ja meeskonna ettevalmistamine tegelikult on ülimalt oluline, et seal olen või kõik, kus, mis vanuses keegi on või mis IT teadmiste tasemega keegi on, et selle peale ka kindlasti siin mõelda, et kui võib-olla peab ühe punkti siia slaidile jõudma. Jah, just. Ja, no, ja tegelikult eks ta ongi see, et kus kohas sa tuled täna? Ja nagu sa ütlesid ka, et kas sa kirjutasid paperi peale või sul võib-olla on juba, võib-olla sa tegid seda sama asja Business Centralis. Lihtsalt nüüd sa lähed lihtsalt skännerisse ja sul on seal see mugavam. Kus sa juba varem tegid kõiki neid samme Business Centralis, siis sul otseselt vahet ei ole. Lihtsalt nüüd on ta vastu pidi hoopis mugavam. Et jah, et väga palju sõltub ka sellest, et kus on sinu startipunkt. Nii, aga ma panin siia ka nüüd nii-öelda mõned punktid, kus kohas ma näen, et tegelikult skänner lahenduse juurutamine võiks nagu aidata. Noh, kõige esimene on ju sama see paperi vabadus on ju, et seal on vähem dokumente vaja paperil teha, toota. Oleme rohelisemad. Jah, oleme rohelised. Ma arvan, et see on üks põhjus, miks väga palju tänapäeval selle skännerlahendustest üldse räägitakse või üks minu juurde tulevad ka kliendid, inimesed, tulevased koostööpartnerid, et küsivad ka just seda sama skännerlahendust. Ma arvan, et see üks osa ongi see sama, et tahetakse nendest paperitest lahti saada. Siis teine asja, mis ma panin, ongi parandada näiteks kaupade asukoha täpsust. Ehk siis igale kaubale sa määrad väga spetsiifilise koha, sa alati läbi skänneri ütled, kust sa võtsid selle, kuhu sa selle paned, et see annab selle täpsuse ja selle täpsuse vajadus võib-olla erineval põhjusel, et võib-olla varem oli nagu, kui sul on väga väike meeskond, sul on nüüd üks inimene, et jah, see üks inimene teab kõike, kus asub, aga kui tema on puhkusel, siis keegi teine ei tea, aga kuna see on kõik ilusti Business Centralis olemas, siis ta ei peagi teadma, see skänner lahendus ütleb, kust ta läheb võtma seda ja kuhu sa selle paned. Et noh, sellised variant, jah. Ja siia kõrvale, jälle meil oma klientide juurest üks selline praktiline case, kus oli ka mindi paperilt üle skänneritele, siis oli see vigade, kompleteerimisvigade arv vähenes nagu tunduvalt. Ja kuidas, kui sa kompleteerimise kuskil vead, see on ju otsene kulu sinu jaoks. Pead seda manageerima, seda keissi, sa pead seal uued kaubad saatma, vanad tagasi võtma. Noh, ärme räägime ikka jaekettidest, kes siis iga vale liigutuse eest sulle kohe arve saadavad. Jah, kindlasti olen veel tegevusvaldkonnast, kuhu sa oma kaupa saadad. Et see tegelikult ongi kohe seotud meie järgmise punktiga, et struktureerida lao tegevusi. Et see ongi, tegelikult sa saad väga hea ülevaate, palju sul on vaja nüüd kaupasid lähetada või palju sul on vaja mingit tellimusi vastu võtta, millised tellimused on tehtud, millised kaubad on vastu võetud, millised mitte, millised on välja saadetud. Et jah, see on võib-olla mitte igale ettevõttele vajalik tegevus, et see ongi see moment, kus kohast tuleks läbi mõelda, kas ja mille jaoks sa seda skännerit kasutad. Aga kui see on sulle vajalik ja see annab sulle pigem midagi juurde või see on ärikriitiline koht, siis ta kindlasti seda annab, et seda struktuursust. Ja panin ka siia tegelikult, et sa saad noppida tootmisesse materjalid valmis just selleks ajas, kui tal seda vaja on. Eks siis. Ma veel paar punkti täpsustan siia, kui ma ise olen klientidega rääkinud, siis kindlasti on see, et info oleks reaal ajas. Et kui sa oled paperi peal, siis see paper on ikkagi mingi viitega või kui sa lähed ka kuhugi infopunkti registreerima, siis on ka mingi viitega, et mingites äriprotsessides võib see olla nagu kriitiline. Ja mis tegelikult on, kui on suurem ladu ja laomehed näiteks saavad ka mingit
kasu sellest, et kas ta nopib nii palju või palju ta vigu tegi või mitu kilo või mitu tükki ta noppis, siis on nagu hästi oluline ka, et sul iga tegevus saaks trackitud. Ma teen siin täna kolm noppimist ja seal on küljes Leho nimi ja siis ma kuu lõpus saan ka sinna alusandmed palgaarvestusse, et see ei ole mingi käsitöö. Ehk andmed reaalajas pluss see trackitavus ka sinna juurde. Ehk siis tegelikult täitsa tasub mõelda skanner lahenduse peale, et seal on palju plusse, mis võivad väga palju ka aidata ettevõtet. Et ei ole ainult ilus asi, ei ole ainult rohe. Poppe noortepärane. Jah, poppe noortepärane just. Nii, aga nagu ka Leho mainis tegelikult, et selt erinevaid selliseid lahendusi business centralile on väga palju, samuti ka siis just skanneri mõeldud lahendusi. Et siin ekraani peal ma korra toon nii-öelda kaks sellist väikest näidist, et on võimalik siis skanner lahendust võtta kasutusele selliselt, et sul on väga palju erinevaid funksionaalsuseid, et sul on seal väga palju tegevusi, selle muidugi seadistamine võtab rohkem aega ja on ka võimalik pigem lihtsamalt teha. Et sellepärast ma ütlesin ka, et see on lihtne, lihtne skanner. Alustame lihtsast. Ja. Et see on ka tegelikult mõttekoht ikka ettevõttele. Et kui suur see hüppe teha, eks ole. Et kas kõigepealt proovida ikkagi võtta see kauba vastuvõtt ära, see ütleme siis nimetame digitaliseerida viie skannerisse või proovida siis kõike kohe korraga teha. Et jah, protsess selles mõttes läheb pikemaks ajaliselt, aga samas võib-olla annab selle teadmise, mida sa tahad järgmistest protsessidest nagu saada. Aga jah, mina siis näitan seda väiksemat poolt, väiksemat osa, ehk siis kuidas ma laokauppa vastu võtame, kuidas me siis selle kauba ära ladustame, kuidas me need varud siis ära noppime, kas siis nüüd tootmisesse või siis müügitellimuse jaoks. Et seda ülevimmist inventuuri ja kauba liigutamist ma ei näita täna, aga selles lihtsamas lahenduses on see ka siis tegelikult täitsa olemas. Nii. Aga võt, see oli ka üks küsimus, mis sa enne küsisid, et nüüd ma saan siin natukene pikemalt siis rääkida, on see, et ainult business central ei ole see, mis siis vajab eeltööd. Ehk siis business centrali väliselt on ka vaja teha mõningad tegevused. Et see nüüd jälle sõltub ettevõttest, aga et kõigepealt oleks siis vaja üldse üle vaadata oma ladu, lao märgistus. Ehk siis... see ei ole nagu nüüd mingi business center spetsiifilis, on üks kõik. Ja. Millise tarkvara või kui sa tahad võtta skanner lahendust, nii kui nii pead selle ära tegema, see on pigem protsessi oma just. Ehk siis sa pead aru saama, et millised laod sul on, millised laoosad sul on, millised riiulid. Ja siin võib minna väga lihtsaks ja väga keeruliseks. Ehk siis täiesti võib piisata, oleneb kui suur see ladu on, sul võib piisata sellest, et süsselt ütleb, millised seksioonist on. Ja sa ei lähegi täpsemaks. Sul on võib-olla üsna suured tooted ja sa ei pea üldse väga keerulis minema. Või siis sa lähed näiteks riiul. Et sa ütledki, et mul on nüüd esimese riiulil, teise riiulil, kolmanda riiul. Või siis sa ütled juba väga detailselt, et selle riiuli selle seksiooni osas on. Et see on vaja läbi mõelda. Mida lihtsam on, seda parem, aga see sõltub jälle, mis on see valukoht, mis on see kitsaskoht. Ja muidugi siis tuleb see ära märgistada, ära kaardistada, panna need sildikesed juurde, et skänner saaks seda siis lugeda. Antud lahenduse puhul ei ole vahet, kas see on QR-kood, on see siis selline ribakood, et neid võimalusi on erinevaid. Samuti on vaja siis mõelda välja, kuidas sa need sildid siis printitud saad, olgu need siis kas siis nende riiulite peale või siis ka kaupade peale. Õnnelik on see, kellel on kõik kaubad juba pakendi peal markeeritud ilusti EAN-koodide asjadega, aga ma kahtlustan, et enamustel ei ole. Ehk siis peab ka arvestama sellega, et sul peab olema võimekus siis neid silte sinna peale printida. Samuti siis on vaja muidugi need erinevad skannerid osta või siis rentida. Ja mina isegi kohati soovitan, et võib-olla selliseks testimise perioodiks võib isegi täitsa rentida, et sest sa võib-olla ei pruugi kohe alguses teada, mida sa nagu tahad. Siis muidugi on vaja see skänner ära ise seadistada, sest ka skänner vajab mingil määra seadistamist. Ja noh, panin EOS üks siia ka see sama, et sa vajad seal siis Wi-Fi või GSM võimendid, eks ole, et sinna ladudes, et ta suudaks seda informatsiooni vastu võtta. Et mul tegelikult on siin üks skänner laua peal ka, et
ma tahtsin küsida , et tegelikult me ise ju soovitame pigem spetsiaalsed skänner nii-öelda seadmed , kuigi ma tean , et meil mõne kliendi juures on lahendatud ka laos on iPadidega lahendatud see lahendus , aga noh , see jälle oleneb , nii nagu sa varasemalt ütlesid , on ju , palju sul on seal külma või sooja või tolmu või kas pudenevad maha või ei pudene maha . et noh , mis noh , siin on meil see selline Honeywelli aparaat , eks ole , mis on selle eeliseks , tal on kohe eraldi nupp olemas siin külje peal , millega siis saab seda skaneerimist aktiveerida . et ja tal siin üleval otsas on siis selline spetsiaalne lugeja , jah , tal on kaamera pilt ka olemas või tavaline kaamera , aga vot sellised eraldi lugejad loevad paremini , et ta kohe , eks ole , teeb sellise väikse ristikese siia mulle käe peale ja ta paremini oskab siis lugeda , ta on kiirem . ehk siis ja ei muidu ja iPhone'i või mis iganes , ütleme noh , teoorias sa saad ka on ju müügimehe saata selle iPhone'iga sinna neid tellimusi tegema või siis noh , laos küll Androidiga . aga meie kogemus on näidanud , et ta on nagu mugavam kui võtta lihtsalt tavaline . aga ja siis noh , minul on selline , mis on , näeb väga telefonilaadne välja , aga on olemas ka sellised , kus kohas sul on see eraldi klaviatuur siin välja toodud , eraldi selline hoidmise osa , et jälle väga palju sõltub sellest , et mis see mugavus on , et noh , meil siin on selline piisavalt mugav nagu , et vot . nii , seadmed olemas , tahe olemas . just . nüüd siis ? Nüüd on vaja hakata siis lõpuks ka business centralis . nüüd tuleb see lihtne osa . nüüd tuleb see lihtne osa ja , et tegelikult on lihtne osa , et kui sa tead , kus , mis , mida vaja teha on ja selles mõttes tuleb lihtsalt ükskord need andmed ära sisestada ja pärast seda juba läheb just lihtsalt . ehk siis no ma kohe natukene siit loen ja siis ma hüppan kohe Business Centralisse . aga jah , et sa pead siin panema paika siis oma need asukohad , millised laod sul on , eks ole , kas sul on virtuaallaod , on sul vaja , on sul üks ladu , on sul mitu ladu . sa pead määrama siis need , mina antud näites siis võtsin kasutusele ka alused , ehk siis mina ütlen , millise aluse peal see kaup on , kust ta seda võtab ja kuhu ta seda paneb . sa pead tegema varude seadistuse , laoseadistused , kaubakaartile määrama ära , klientidele , hankijatele . kuna ma näitan ka tootmist , siis on vaja tootmisseadistuse teha , kui need kliendid , kes tootmist ei kasuta , neil ei ole seda vaja teha , on ju , töökeskused , masinakeskused ja siis on ka sellesama laienduse seadistused ja üks asi , mis siis tasuks ka läbi mõelda ja vaadata , on ka siis vajadusel võib-olla vaja ka lisa Business Centrali litsentse , kas siis kasutajatele või seadmetele , et see siis sõltub täpselt . aga paranda mind , kui ma eksin , et kui oletame , et ma olen Business Centrali kasutaja , täna mu ladu töötab , aga mul pole lihtsalt skännerit , siis tegelikult on mul need seadistused , asjad ära tehtud , sest ma igapäevaselt ju niikuinii võtan kaupa vastu , ladustan , annan välja , lihtsalt nüüd tuleb selles mõttes panna mul see skänneri kiht sinna peale , see võiks olla lihtsam . ja need , kes siis täna ala juurutavad business center'it , kes ei ole veel ladu seal nii-öelda ära seadistanud , nendel on nüüd natuke rohkem sellist nokitsemist . just , et see sõltubki , sest noh , ütleme nii , et sa võid täna kaupa vastu võtta ka ilma lao tegevusi tegemata . ehk siis , kui sa oled nüüd selline ettevõte , kes laotegevusi ei tee , siis sa pead kõigepealt need laotegevused tegema , panema need seadistused üles , hakkama neid siis tegema . nüüd , kui sa juba teed neid laotegevusi , aga lihtsalt skännerit ei kasuta , no siis on , noh , siis on see väga lihtne . siis on tõesti väga lihtne . peame meeles , see on väga lihtne . et siis on väga-väga lihtne nagu . ma ei tea , sukeldume . ja sukeldume , et ma lähengi siit siis kohe Business Centralisse . et mul on siin siis mul on selline väga askeetlik ekraan hetkel , sest et see on just mõeldud nende laotegevuste jaoks . ja käime siis kõigepealt läbi natukene seadistusi , ehk siis rääkisime asukohtadest . noh , asukohad on siis selline Business Centrali väljend , mida siis võib öelda , et see on nagu laod . ehk siis ladu võib sul olla kas siis füüsiline ladu kuskil kolmes erinevas kohas , ma ei tea , Tartu , Tallinn , Narva , see võib olla ka , ma ei tea , mäealuse üks , mäealuse kaks , mäealuse kolm on ju , need võib olla kolm erinevat hoonet sinu enda krundil või see võib ka olla üks ja sama laohoone , aga erinevad sektsioonid . et täpselt see , mis ärile on vajalik , selle sa saad siia siis üles seadistada . ja võib ka üks olla , ei pea olema mitu , ehk siis
piisab ka täiesti ühest asukohast. Ja mis ongi siis selle Business Centrali võlu jälle, ma saan neid asukohtasid luua ja ma saan igale asukohale määrata erinevast seadistuse. Ehk siis ma võin öelda, ühes asukohas mind üldse ei huvita, kus aluse peal see kaup on, ma ei taha mingisuguseid laotegevusi teha, aga võt selles teises asukohas ma seda soovin. Ehk siis siin... Ühes kohas on suuremad kubatuurid, teises on väiksemad, siis suuri. Mul siin on kolm tükki tuppa mahub käinud. Jah, sul ei ole midagi sellega teha. Või siis tal on väga väike väärtus sellel kaupal või noh, mis iganes põhjus või soov see on. Nagu siit on ka tegelikult näha, et siin on väga palju linnukesi. Eks siis ma saan, mina olen nüüd pannud selliselt selle ülesse, et ma nõuan tarnimist, ma nõuan lähetust, ma nõuan ladustamist, aga näha on, et need on siin nupukesed, ma saan need sisse välja lülitada vastavalt sellele, mis on minule ettevõttele oluline ja kuidas ma seda protsessi tahan üles ehitada. Ja noh, mul on ka siin pandud, et mul on alused kohustuslikud ja alus kohustuslik ma just tahangi sellepärast, et oleks võimalikult täpne arusaamine, kus mul see kaup on. Alus on siis nagu põltikult riiuli koht? Jah, või euroalus näiteks, jah, et minu silmis kohe millegi pärast on euroalus, aga jah, põhimõtteliselt võib-olla, ta on jälle tinglik. Sa ise ütled, mis on sinu jaoks alus, kas see riiuli koht on see reaalselt see euroalus, mis on seal riiuli koha peal, et ka jälle see paindlikus on kõik siin sees olemas. Ja noh, mina olen ka siia pannud, et tootmisesse peab toimuma varude noppimine, et seda siis ei pea kõik sisse panema ja samuti ma olen siis ära siin juba seadistanud öelnud, et mulle peavad tulema kaubad sisse alusele, välja lähevad välja aluse pealt ja ka tootmises on mul siis öeldud, kuhu mul läheb väljund, kus mul on siis materjal, mida ma hakkan tarbima ja mis on siis avatud alus. Eks siis noh, ingliskeeles on open bin, et võibolla, kes teavad seda rohkem, et ma pärast poole natuke seletan selle loogikat ka. Aga igal asukohale ma saan siis määrata need samad siis tähised, et mul on siis tehtud, mul on väga lühikene nimekiri, mul ei ole seda vaja. Aga see ongi see sama, et kui detailiseks ma lähen, on ja ma saan öelda, et näiteks sektsioonis A, riiul 1 või noh, nii-öelda, ja ma ei tea, korrus 1 on ja. Et saan siia need märgistused panna. Siin on veel palju muid erinevaid seadistusi, aga ma siia nagu praegu kinni ei jää. Aga jah, põhimõtteliselt ma olen see ära kaardistanud, ma olen öelnud, kust ma tahan kaupa vastu võtta, kuhu ma tahan välja saata ja kust ma tahan tootmisesse noppida. Et kui ma need selle informatsiooni ära panen, siis ma lihtsalt dokumentidele automaatselt jookseb kõik see informatsioon kaasa. Et see on üks põhjus, miks teatud seadistus on vaja teha. Noh, kaubale saab samamoodi siin, et kui ma võtan korra kaupade loendi, võtame siit kas või selle esimese valmistoota, siis siin mul on koha olemas, et vaikimise asukoht on siis see minu VMS-i ladu. Ehk siis kõikidele dokumentidele ta teab juba, et ta peab selle kauba siis just sealt laost võtma või sinna lattu seda liigutama. Täpselt sama asja on võimalik siis teha hankijakaartidele ja kliendikaartidele. Ehk siis kui mul on kindel hankija või klient, siis ma saan ka siin öelda talle ilusti ära, et näed, et see peab tulema alati mulle siia sellesse kindlasse asukohta. Ja siis ta jookseb ilusti automaatselt kõikidesse dokumentidesse mulle kaasa. Nüüd tootmise seadistuses on samamoodi, et ma pean ära ütlema, kus kohast ma võtan oma komponente, ehk siis toormaterjali. Et siin ma olen siis öelnud, et võtaks alati sellest VMS-laost näiteks. Samuti, noh, minul ei ole praegu hetkel siia pandud, aga töökeskustesse ja masinakeskustesse. Ehk siis töökeskused ja masinakeskused on selle jaoks, et kirjeldada, millistest etappidest tootmine läbi käib. Siis siin on tegelikult täpselt samamoodi, kui sul on mingid erandid, sul on võimalik siia panna, et millisest laost siis need komponendid tulevad, kuhu nad lähevad ja nii edasi, et kõike seda on võimalik siin teadistada, mul on lihtsalt teatud see seadistamata, see ei ole siin ekstra antud näidisel oluline. Ja siis muidugi on siis selle skänneri seadistamine, ehk siis seadme konfiguratsioon, mis jälle taaskord tegelikult annab hästi palju võimalusi. Et tegelikult see sama lihtne seadistus on võimalik väga keeruliseks ajada, aga ei pea. Seda me ei just. Mida lihtsam, seda parem. Aga noh, mis ma siit ka välja tooksin, et tegelikult mul on võimalik näiteks teha niimoodi, et kui ma kaupasid, kaubad on kõik vastuvõetud dokumendi pealt, siis ta näiteks automaatselt konteerib selle ära. Eks siis ma ei pea vajutama konteerimise nuppu. Noh, minul on tehtud niimoodi, et ma ikkagi pean seda vajutama, sest mul on seda demo jaoks on nagu mugavam.
Samuti siin on võimalik panna seda skännerit näitama siis seda kaubapilti. Ehk siis enne, kui see töötaja seda skännib, siis ta näeb seda pilti ja ta saab kohe näha, kas see on sama või ei ole. No, muidugi ettevõtte logo saan siia juurde panna. Ehk siin on väga palju erinevaid seadistusi ja see on üks põhjus ka, miks ma ütlen tegelikult, et testimise perioodil võiks meeskonnaga käia ja päris elu keisside põhjal siis nii-öelda teha seda protsessi läbi. Ja panna siis kirja, mis meeldib, mis ei meeldi, mida võiks teistmoodi teha ja tegelikult tõenäoliselt enamus asju on võimalik seadistusega nagu panna paika niimoodi, et oleks võimalikult mugav. Ehk siis mis ongi sellise skännerlahenduse lisa eeliseks ongi see, et on mõeldud selle jaoks, et saaks seda skännerlahendus hästi mugavaks teha. Et sellised on siis siin sellised põhilisemad seadistused. Ma kõiki seadistusi läbi ei käinud, aga et vähemalt midagi ei oleks silmes. Nii. Nüüd ma hüppan korra presentatsiooni tagasi, siis mulle meeldib hästi visualiseerida. Et siin pildi peal on siis näha kauba vastuvõtt Business Centralile vaates. Ehk siis kõiki tegevusi on võimalik tegelikult teha mitut moodi. Et see on ka jälle see Business Centrali võlu ja võib-olla ka kohati valu. Et sa saad protsessi erinevaid etappe teha erinevat moodi. Siin protsessis ongi näha, kuidas siis me teeme ostutellimuse, me vabastame selle ostutellimuse, seda ostutellimust on võimalik vabastada kas siis individuaalselt või siis loendina, siis me loome laotarne, sest mina olen niimoodi seadusnud, et mina tahan laotarnet ka saada. Mis ma ise arvan protsessi mõttes on ka mõistlik, sest et laotarne etapis on see, kus kohas see laotöötaja, kontrollib selle kauba üle, vaatab, et kõik on korras sellega, võib-olla paneb ka need sildid sinna peale, eks kui on seal kaubakoodida näiteks puudu ja alles siis, kui kõik need tegevused on tehtud, siis ta läheb riiulisse panemisse, eks siis ladustamine. Aga neid ruutukastikese, neid saab siis seadistusega vahele jätta, kui ma tahan veel lihtsamaks teha. Jah, just see ongi. Et, ongi nii, et mul on võimalik ainult näiteks laotarnet teha või mul on võimalik ainult siis ladustamist teha. Et, ja siin hakkavad siis mängima erinevad pöörised, mis me siis teeme. Ja ma panin siia alla suks väikse joonekese ka, et tegelikult skänneriga sul on suks väike otsetee ka nagu olemas. Et sa saad seda skänneris kiiremini teha. Et ma lähengi siit siis nüüd jälle meie skännerisse, mul läheb hetkekene aega, kuni ma selle kõik okay, siin... Nüüd sa näitad meile, mis siis seal elu skänneris toimuma hakkab reaalselt. Just. Et kui ma tahan kaupa vastu võtta. Nii. Võtan kohe siit omal selle skänneri lahti ja... Nii, praegu sa tahad lihtsalt saada, võtsid selle skänneri, tahad pilti saada. Ma tahan lihtsalt pilti saada oma arvutiekraanile. Et muidu on lihtsalt, et suutad selle skänneri lahti. Ja... Nii, et mul on siin jah selline tavaline ekraan. Mul on siin siis app. Nii, ja mul on siin välja trükitud ka mõned QR-koodid. Nüüd ma põhimõtteliselt tulen siia. Vajutan siit receive. Ma näen juba erinevaid tellimusi. Ostutellimusi. Vahele küsin, millal ta eesti keeles olemas? Jaa, ma olen harjunud nii väga ingliskeelsega, aga jaa, see on eesti keeles ka täiesti olemas. Et kuidas keegi tahab, et täitsa tegelikult täitsa tõltub meil klientides ka, osadele meeldib ka business centerit kasutada ingliskeeles, et selles mõttes võimalus on mõlemale. Aga jah, mul on siin nimekirjunud ostutellimustest, et kuidas see protsessist põhimõtteliselt välja võiks näha. Et sul tuleb kaup sisse ja sul on siis saate leht. Noh, tõenäoliselt see saate lehe peal peaks siis olema sul sinu see dokumendi number. Et siin tõenäoliselt sul ei ole veel kohta, kus kohas sa skanneerida saad. Aga kui sul on dokumendi number, sa saad siit otsida seda või siis valida siit siis loendist. Noh, minul on hetkel lühike loend, võib-olla siis trükid, kui sul läheb hästi ja võib-olla on sul juba mingisugune koostööpartner, kes paneb sulle selle QR-koodi ka sinna peale, noh, muidugi oleks väga tore, aga ma kahtustan, et see ei ole niimoodi. Ja noh, ongi see, et ma siit valin nüüd selle dokumendi, praegu ma teen topelt klõpsu nii-öelda sõrmega siin peal.
ja siin ta siis näitab mulle seda loendite nimekirja nii-öelda nendest kaupadest. Mul on väga lühikene nimekiri. Siin all ääres ta tegelikult näitabki, et skaneeri kaup. Vahet ei ole, millises järjekorras ma seda siin skaneerin. Võtsin praegu siin selle teise toote ja minul on niimoodi seadistatud, et ta automaatselt ütleb mulle, mis on see kogus, mis ma vastu pean võtma. Nüüd ma saan selle üle kirjutada. Et näiteks, no kujutame, et mul on siin erinevad kastid. Eks siis mul tuli üks kast, kus kohas 5 tükki, ma ütlen okei, okay, võtsin 5 tükki vastu. Nüüd ma leidsin teise kasti, ma uuesti skaneerin seda toodet ja ma saan vajutada järgmise koguse. Eks siis ta pakub automaatselt selle koguse. Minul on niimoodi seadistatud, on ka võimalik teha nii, et ta ei ütle sulle kogust ette. Ja nüüd siin saan mitmekordse seda vastu nagu võtta. Samuti, noh, ja siis ma saan siin järgmist toodet võtta. Nüüd tahtsin näidata ka, et näiteks, kui mul on näiteks tundmatu ribakood, eks ma tegin siia sellise 123456 ribakoodi, siis ta kohe ütleb, et oi, et sellist koodi selle dokumendiga ei ole seotud, et kas sa tahaksid selle ribakoodi lisada. Eks siis see on Business Centeri standard funksionaalsus, cross reference, eks siis viite number. Eks siis kui sul tuleb kaup sisse, millel seda EAN koodi sa veel ei tea, siis sa põhimõtteliselt läbi selle skanneri saaksid selle kohe juba siia lisada. Aga ma praegu antud hetkel vajutan cancel. Eks siis kui sa midagi valet skannid, siis ta pakub sulle võimaluse kas siis seda salvestada või siis noh, sa saadki siis selle tühistada. Kui sul sisse tulles dokumendid, meil on ühed numbrid ja sisse tuleb rohkem või vähem, siis tegelikult sa saad selle ära registreerida, sellest teeb jälg maha. Selles mõttes, et siin ma räägin nüüd siis EAN koodis siis üks viite okay. numbrist, et see, kui mulle tuleb nüüd mingi kaup, mida mul selle tellimuse peal ei ole, siis seda ma siia vastu praegu okay. hetkel võtta ei saa. Aga jah, et siin ma siis valin ka selle esimese toote ära, võtsin selle vastu ja minul on nüüd niimoodi tehtud, et ma lihtsalt siit vajutan postiks, et mina pean seda ise ütlema, et jah, mina lõpetasin selle vastuvõtu ära. Et, see oli see koht, mis ütlesid ennem, et seda on võimalik seadistust automaatseks panna, et siis laomehel on vähem vajutamist. Jah, just, et nii on. Et selline. Nüüd on kaubad laos. Nüüd on kaubad laos, aga nad ei ole veel ära pandud. Ehk siis siit samas ma saangi siis nüüd võtta kohe, kui ma Business Centeralis pean kõigepealt registreerima vastuvõttu ja siis vastuvõttu pealt looma siis selle ära panemise, siis skanneri puhul ta selle loob praegu siin automaatselt mulle kohe. Ehk siis ma lähen siia nii-öelda putuvõisse ja ma põhimõtteliselt saan siit selle dokumendi valida samamoodi. Ja siis ära pane. No siin mul on siis niimoodi tehtud, et tuleb praegu, et mingid tooted ma ei pane isegi riiulisse, vaid nad on cross-docki. Eks siis mul tuleb kaup sisse, millel on olemas müügitellimus, mis peaks juba välja minema. Eks siis see süsteem võimaldab sul mitte raisata aega kauba riiulisse panemise peale ja siis umakorda jälle sealt tagasi tulemisele. Just, et see ei raiska nagu, et siis Business Central ja skanner lahendus juba tegelikult ütleb, et näed, et viinud seda esimest toodet 10 tükki kohe sinna cross-docki alasse, teist toodet 1 vii cross-docki alasse ja siis ülejäänud 9 vii riiulisse ära. Nüüd minul ei ole siia meelega pandud näiteks seda cross-docki pinni, et ma seda skännida ei saaks. Ehk siis on jälle see seadistamise küsimus. Ehk siis mina saan tulla siia rea peale. Öelda, et mina nüüd need 9 tükki viin sinna cross-docki ja mina tegin seda nüüd praegu käsitsi. Tulen siia tagasi, on, ütlen, ma panen selle 1 tükki veel, on, siis ma kõik need 10 tükki panen ära. On. Seda on võimalik lukku panna. Ehk siis, et ühtegi tegevust ei saa teha ilma, et sa ei skaneeriks. Ehk siis see on ka see, millega sa tagad selle kindluse, et need kaubad on seal, kus nad olema peavad. Ja just. Ehk siis sa pead asukohta kõike pead muud kui skaneerima. See on jälle seadistatud, on ju niimoodi, et kui mul on
mul on tublid poisid laos , kes kõike vaja ette ütlemist , siis saab teistmoodi ka läheneda . ja just , ehk siis noh , see ongi see hea sihuke võlu on ju , et no muidu oleks see , et ma tulen siia on ju , ma skaneerin , et ma olen nüüd selle A1 aluse juures on ju , ma tahan nüüd , ma võtan nüüd seda 2-1 toodet . Ups , ta vot näed , ütleb , et valet toodet skännisin . näed , just ja ilusti viskab mulle siia , et ma pean need 9 tükki siis ära panema . nii et ja , et seda kõike võimalik siin siis niimoodi teha . mis ma tegelikult tahtsin veel näidata . tulen korra siit , võtan siit selle ühenduse korra ära , ma tahan Business Centralist korra näidata . et me teeme korra ühe ostutellimuse . nii . ehk siis sedasama asja ma kõike saaksin siinsamas Business Centralist siis teha . kõiki neid samu samme , aga noh , ilmselgelt ma neid ei soovi siin teha . nii ja mul on siin selline toode nagu TM 00 ja 22 . miks ma seda toodet tahan korra näidata , on siis , ma tulen natuke , hüppan korra tootmisesse sisse . ehk siis see on toormaterjal , mis läheb ka tootmisesse  ehk siis tegelikult ma panen siia kohe mingi suurema koguse . tootmise on ainult lao või müügiettevõtted , kes küll tootmist ei ole , ei vaja seda . jah , ei vaja seda ja , et tegelikult ma näitan ka siin ära , et see automaatselt tulid mulle kohe siia asukoha tähised , aluse tähised . kõik jookseb automaatselt . nüüd ma vabastan selle ära , ma lähen siit dokumendist korra välja . ma panen korra jälle meile selle skänneri tööle  ja näitan , mis juhtub nüüd siis selle kaubaga . nii , las ma mõtlen , äkki see 109 on meil see kõige viimane . teen korra sealt lahti selle , jah , just seesama . ehk siis ma võtan selle kauba nüüd vastu  ma võin siitsamast , skännime siis seda ikka ilusti , kus sa mul oled . no , skännime valed toodet ka vahepeal . nii , mul on siin 1000 tükki . ja nüüd , kui ma tahan seda ära panna . praegu sa võtsid vastu need toote . ja , ma võtsin selle toote vastu ja kui ma tahan seda nüüd ära panna , siis ta ütleb mulle ka kohe siia 2 rida . ehk siis ta ütleb , et pane 500 tükki sinna tootmise avatud pinni , sest seal on puudujääk ja pane 500 tükki riiulisse . ehk siis open bin ehk siis avatud pin on selline väljend ja mõistend , kus kohas kaupa ei komplekteerita mitte vastavalt tootmistellimusele , vaid siis miinimum ja maksimum kogustele . ehk siis ongi mingid väiksed poldid , pudri-padri , sul ei ole mõtet neid iga kord iga tootmistellimuse jaoks komplekteerida . sa teed open bin'i , sa teed min'id ja max'id ja toode siis võetakse vastavalt vajadusele . nii et jah , et see võimaldab siis seda ka . nii , ma saan aru , et mul on väga jutukas olnud ja me tegelikult peaksime siin üsna kiiresti edasi lippama juba . noh , nüüd on kaubad sees , need tuleb väljastada . just nimelt , lähme saadame nad välja ka ära . nii . kliendid ootavad . just . nüüd siin see pilt on väga kirju . ehk siis jälle , siin on väga palju erinevaid võimalusi , kuidas seda kaupa välja saata , eks sul on müügitellimus , sul on võimalik siis seda müügitellimus kõigepealt vabastada , on ju . siis sa teed laolähetuse , sul laolähetus on võimalik teha ka erinevat moodi , ehk siis massiga . põhiline on see , et massiga saad seda teha , et sa ei pea ükshaaval käima ja klikkima seda . siis sa teed noppimise lattu . siin on ka noppimise tegemiseks , sul on ka väga palju erinevaid võimalusi . ja lõpuks siis tegelikult nüüd antud selle lihtsa lahenduse puhul , siis noppimine tuleb alles siin lõpupoole
et eelnevalt tegevused peaksid siis ennem nii-öelda ära tegema. Aga näiteks see laolähetust ei pea näiteks tegema, võtad selle linnukese sealt ära. Ma tahtsin, mis praktikas meil tegelikult ju nii meeletult palju samme ei tee ikkagi. Ja. Võiks alustada lihtsamalt poole pealt ja vaadata kuskil nagu mingi andmestik või jälgija puudus, me sinna lisame selle ühe tegevuse juurde. No, ma võin omast kogemusest ka öelda, kus me kliendiga koos olime nende enda laos. Me võtsime, meil esialgne visioon protsessist olemas, hakkasime seda tööd tegema ja siis vaatasime, et ota, aga miks me seda teeme? Kas seda on vaja nagu teha? Et mis on see lisand väärtus, mida see liigutus annab? Vaatasime, et okei, aga äkki kui me ei tee seda, võtsime, muutsime seadistusi, vaatasime, et okei, näe, nüüd on palju lihtsam ja siis me muutsimegi seal neid seadistusi. Nii et sellest ma ütlengi, et suuke testimine on ka väga oluline. Praktiline läbitegemine versus see, et ma panen paperi või midagi kirja, siis hakkan selle järgi kohe juurutama. Just, sest noh, paperi peal võib tunduda kõik väga hea ja tihti peale ta ongi väga hea. Aga kui sa päriselt seda teed ja oled juba mitu korda teinud, siis hakkad mõtlema, et okei, võibolla see ei ole nagu päris see, nii et... Saadame siis lihtsalt kaubad laast välja. Lihtsalt saadame kaubad laast välja. Et ma siin näitan korra ka nüüd, et ma teen siin mingi ostutellimuse. Et siin samamoodi, et... Ma kasutan muudkui samu tooteid. Minust jooksevad siia kohe mulle andmed sisse. Ma saan siit samas kohe ka teha näiteks loo laotarne. Et ma tegin mulle kohe laotarne. Või siit selle laotarne pealt ma saan siis luua juba noppimise. Eks siis noh, tavaliselt seda ühe aaval ei tehta. Mina ikkagi soovitaksin seda teha noppimise töölehega. Eks siis näitan korra nii noppimise töölehte. Noppimise tööliht on ka selles mõttes tööriist. Sa saad siia võtta kohe need. Jookseb terve hunnik mulle. Mul jookseb siia nüüd tootmine. Ma hüppan kohe ka siia tootmise asjasse sisse. Eks siis mul on siin erinevad lähetused, mul on erinevad tootmised. Ma saan siit kohe valida kõik need dokumendid, vajutada siia OK. Ja plaks, mul on siin kohe kõik need read olemas. Ma saan siit luua noppimise dokumendi, mis siis jõuab mulle sinna skannerisse. Ma saan siin ka veel omakorda öelda, mille kohta ma soovin, kas ma soovin seda kauba kohta, dokumendi kohta ja nii edasi. Et ma ütlen siin OK ja näed, mul te loodi siis siin erinevad dokumendid. Ja nüüd tegelikult laomehed saavad juba oma käsijadmisse said oma töökäsud, nii on töökäsud ja nemad võiksid hakata siis tegutsema. Just, et nii ongi. Et kui ma nüüd siit jälle jagan korra ekraani. Et siis nüüd, on ka näha seda. Nüüd sa näitadki seda, kuidas me nopime ja saadame. Just, saadame selle siis nii öelda teile. Nii. Ma uuendam ära. Eks siis mul on siin see noppimise loend, et siit on kohe näha erinevalt. Minul on pandud niimoodi, et ta näitab mulle altdokumendi nime. Aga seda on ka võimalik öelda, et ta ei näitaks altdokumendi nime, vaid ta näitaks siis seda pikkimise või nii-öelda numbrit. Et ma ei tea, ma võtan siit mingisuguse täitsa suvalise dokumendi korra lahti. Väga tore näed. Siin ta ütlebki, et ma pean võtma seda toodet 14.10, eks ole. Ja samamoodi saaksin siit neid hakata siit skaneerima ära korjama. Võt. Nii. Et põhimõtteliselt see süsteem käib väga sarnaselt ka, panin ka siia ühe joonise, ma tulen korjale tagasi siia selle joonise peale, ehk siis põhimõtteliselt tootmisesse noppimine on kas väga sarnaselt, et kõigepealt mul on siis vabastatud tootmistellimus ja siis olenevalt, kas ma pean siis sellest avatud alusesse panema, ehk siis open binni või siis vastavalt tootmistellimusele seda noppima. Ma tuleb siis noppimise tööleht, saan selle töökäsud,
laomehele nopin ära ja ongi siis nad tootmisesse valmis pandud. Et kui ma siit korra hüppan jälle tagasi siia Business Centralisse, et ma lihtsalt näitan ka vabastatud tootmistellimust korra, et siis siin mul näiteks selle tellimuse peal on näha, et need komponendid tulevad erinevast kohast. Ehk siis mul ongi näha, et toormaterjad 1-3 tulevad VMS-i laost aluselt toore ja siis see 2.2 tuleb siis sellest avatud pinnist. Mm-hmm. Et see kõik on oma vahel seotud ja vastavalt sellele, millised saadistus on, siis vastavalt sellele on võimalik kõike seda siis kanneerida. Ja muidugi on, jah, ma nüüd praegu ei näidanud partiihaldust, aga partiihaldus on ka põhimõtteliselt kõik siin sees olemas saad skanneriga, et seda kõike siin vastu võtta. Okay. Ongi lihtne protsess läbi käinud. On jah, just. Okei, aga julgelt julgustame, et kellel on nagu seda lisainfot juurde vaja, siis võtke julgelt meiega ühendust. Räägime need asjad läbi ja paneme need asjad sobima. Aga siis seniks nautige ilusat ilma veel, kuni on ja meie siis seadistame siin oma laoasja siin edasi. Jep. Pinnarast laas. Okei, okay, nägemist. Aitäh.